Bekubanjwe inkonzo yomngcwabo ehlangeneyo yabafundi abalishumi kwabalishumi elinanye abasweleka kwingozi yokutshayiswa kwesithuthi sabo eRandi eGauteng. Ipalamente iqinisekisile ukuba ngokwenene iqela iMK Party libhalela usomlomo wepalamente uNkosikazi Thoko Didiza lidandalazisa isigqibo sayo sokususa amalungu eMK Party asepalamente alishumi elinesihlanu. For me personally, I love the fact that we are going to be able to showcase the grassroots, leagues, which are very critical for the future of this country. I-SABC yolula isivumelwano sayo neSAFA ngeminye iminyaka emine. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Bekubanjwe inkonzo yomngcwabo ehlangeneyo yabafundi abalishumi kwabalishumi elinanye abasweleka kwingozi yokutshayiswa kwesithuthi sabo eFortville kwintshona Randi eGauteng. Iintsapho zamaxhoba zisabindekile lelahleko. Aba bafundi kunye nomqhubi wesithuthi sabo basweleka ngethuba isithuthi sabo kwinyanga ephelileyo. Ingxelo epheleleyo iyalandela. Isigqeba esilawulayo sikazwelonke se-ANC siyakugqiba ngomvulo ukuba ngubani oza kungenela ugqatso lokuba ngusodolophu wesixeko saseRhawutini. Kweziveki ziphelayo amagosa ephondo nawenqila bedibanise intloko ezama ukuhlengahlengisa isigqeba esilawulayo kwisixeko saseRhawutini. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi luqityiwe uthethathethwano ngekamva lalo masipala uMbaxa. Abaholi abaphezulu benhlangano ebusayo kuzwelonke phecelezi iTop 7 izothatha isinqumo ngomsombuluko sokuthi ubani ozoba usodolophu omusha wamasipala waseGoli. Uhlalo wasifunda saseGoli uDada Murero uyena ohamba phambili engazi ukuthi uyena ozoba usodolophu waleli dolobha elibhekene nezinkinga. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi ngomsombuluko ilapho abazothatha khona lesi sinqumo. Nearing a conclusion. And then I will brief the officials on Monday on Joburg, and then they will give us a green light to proceed on Tuesday in Joburg. We're talking with all parties. Our province here and our region in Johannesburg are working under the full support of national. Umbalula uphinde waphawula ngaso isifundazwe saseGauteng ukuthi bawakha kanjani uhulumeni walesi sifundazwe. Umbalula uthi amampunge ukuthi leli qembu abaholi balo kulesi sifundazwe bahamba abalaleli abaholi bakazwelonke. Samkele, it's a myth that Gauteng has a different position from national. Let me repeat again. It's a myth actually. We adopted a framework to engage with everybody. Throughout, Gauteng was affected because we did not win outright majority. Gauteng goes through the mandate of national to engage with everybody, including the DA. Ibheke ukuthi bazokwenza ushintsho oluningi komasipala abasekhaya kakhulukazi komasipala abasenkabeni yaseGauteng. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Parliamente ikuqinisekisile ukuba ngokwenene iqela iMK Party libhalela usomlomo wepalamente uNkosikazi Thoko Didiza lidandalazisa isigqibo sayo sokususa amalungu eMK Party asepalamente alishumi elinesihlanu. Okukuze emva kwencwadi ebijikeleziswa kumaqonga onxibelelwano esuka kwiofisi kaSosiba jikelele weliqela emalunga nokususwa kwamalungu eMK Party ayi-15 epalamente. Isithethi sepalamente uMoloto Muthapo sithi usomlomo wepalamente usaqwalasela le ncwadi phambi kokuba athathe isigqibo. And confirms that it has received correspondence from the MK Party advising the Speaker of the National Assembly of its decision to remove 15 of its public representatives from the National Assembly. According to the Constitution, a person loses membership of the National Assembly if they cease to be a member of the party that nominated them to the National Assembly. Simultaneously, the Speaker has received email correspondences of persons on the party's reserve list indicating their unavailability to fill any vacancies in the National Assembly. These emails were submitted through the Chief Whip of the party in Parliament. The Speaker is currently considering these correspondences and she will make a decision in due course.
Bekubanjwa inkonzo yomngcwabo ehlangeneyo yabafundi abalishumi kwabali-11 abasweleka kwingozi yokutshayiswa kwesithuthi sabo eFortville kwintshona Randi eGauteng. Iintsapho zamaxhoba zisabindekile ilelahleko. Aba bafundi kunye nomqhubi wesithuthi sabo basweleka ngethuba isithuthi sabo sitshayiswa ibhaki kwinyanga ephelileyo. Bekuwumunyi nosizi lodwa ebeligubezele laba babezothi ndlelanhle kulezi ngane ezashonela engozini yomgwaqo ngenyanga eyedlule. Imeya yomasipala iMirafong ithi-ke baqemeke udume lwengozi ngalesigameko. We are traumatized just to think that these little ones went through. It is indeed a very sad period for the people of Mirafong, Gauteng and the entire country. Today we are burying our lovely, vibrant ones who were taken from us too early. Owengamele ezemfundo eGauteng ubengomunye wababethamele lenkonzo yomngcwabo. It's not a usual day, Monas. It's not a usual day that we find ourselves. We are gathered here in a very difficult time, with pain in our hearts, with sorrow in our hearts, with grief in our hearts, to remember these 11 children of ours. It's not a normal day. It's a difficult day for us as the people of Mirafong, people of the West Rand, people of Gauteng, and I know the people of the country. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseFortville. Sinamukele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofe usubscribe sibongoza wenze njalo. Xa sihlabela mgama. Umphathiswa kwi-ofisi yobongameli uKhumbuzo Tshabeni ethetha kwinkomfa nabamajelo endaba ngemiba eshukuxwa ekhabhinethi uvelela inkalo eziliqela kuqukumba wamanzi nobundlobongela. Uthi unikezelo lwamanzi acocekileyo kubo bonke abembeli ngundoqo ukuphuculeni impilo zabantu nakuhlumo loqoqosho. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli uthi mninzi umqela owanjwe lisebe lamanzi nogutyulo kwisibophelelo salo sokunikezela ngamanzi acocekileyo nenkonzo esulungekileyo yogutyulo kubemibeli loMzantsi Afrika. Uthe lisebe lihlabela mgama nokuqhogana necandelo labucala ukuqinisekisa ukuba esi sibophelelo siyaphunyezwa. Given the increasing challenges of water supply in the country, the Department of Water and Sanitation will provide fortnightly briefings on progress with addressing water insecurity and measures the communities must take to ensure water security in our water scarce country. Kumba wezokhuseleko uthi icabinet waqhwabela izandla amagosa onyanzeliso mthetho kumlo ongokutshayela bundlobongela kweli. Cabinet welcomed the continued successes of law enforcement agencies in the arrest of members of organized crime syndicates and gangs as part of the ongoing fight against crime. Operation Chanela of the South African Police Service has also ensured the arrest of 766,237 suspects for various crimes. Uthi icabinet ixolile kukuvalwa kwenkampu engekho mthethweni yoqeqesho lwamajoni eWhite River eMpumalanga nebone kubanjwa abemi baseLibya abangama-95. Cabinet welcomed the shutting down of an illegal military training camp in White River, Mpumalanga, following an intelligence-driven multidisciplinary law enforcement operation, which has also resulted in the arrest of 95 Libyan nationals. Ukwathi cabinet bongoza abembeli bancedise kumlo ochasene nolwaphulo mthetho bengakhange bawuthathele ezandleni zabo umthetho. Ekwathi cabinet yasikhalimela singaphinde senzeke isenzo samadoda ambonzeleke kwisikolo samabanga phansi iMatsidiso eKatlehong nebexhobe ngombayimbayi nesabile naquka umfundisi uPaseka Mbhoro Mutsweneng. Obebhala kwindaba ze-SABC Ndingundimphiwe Gift Nongqotho.
Umphathiso wezempilo uGqirha Aaron Motsoaledi uthi eli linonqongophalo lwezithuthi zezigulane olusondele kuma-2,000 kuzwelonke. Iphondo laKwaZulu-Natal, iNtshona Koloni, iMpumalanga kuquka uMntla-Ntshona ankqenkqeza phambili ngamanani asezantsi ezithuthi zonyango xa kuthelekiswa nomthamo woluntu olukhoyo kula maphondo. Motsoaledi ukudise oku kuxwebhu lwempendulo kwimibuzo ayifumene kumalungu epalamente. Le mpendulo ibonisa ukuba ziinqwelo zezigulana ezingaphezu kwama-600,000 ekufuneka zisebenze kubemi beli lizwe abazizigidi ezingama-60. The Department of Health is aware of the shortage of ambulances in the country, and we are working closely with provinces to address this issue through several interventions, including allocating sufficient budget to enable provinces to procure additional ambulances. Iphondo leNtshona Koloni lineenqwelo zezigulana eziyi-274 xa kuthelekiswa ne-743 ebekufanele inayo. We are working on expanding the number of ambulances, and we'd like to increase this number faster. But the province's budget, which we receive from the National Treasury, has not been updated to include the significant population growth recorded by the 2022 census figures. Iziko elingukhala kwicandelo likawonke-wonke lithi ifuthe lokunqongophala kweenqwelo zezigulana lakuvakala xa kukho iziganeko ezinkulu. This state of affairs, of course, will be most felt in times when there are significant emergencies, when the ambulance service is placed under demand. Dingulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Urhoxile kukhuphiswano lonobuhle uMiss South Africa uChidimma Adetshina emva kwesankxwe esithe senziwa ngabembeli ngokungenela kwakho likhuphiswano. Esi sankxwe sikhokelele kubeni isebe lezemicimbi ekhaya liphande nzulu ngemvelaphi yale ntwazana. Umphathiswa wezemicimbi ekhaya Leon Schreiber udandalazise ukuba eli sebe linobungqina obuphathekayo bokuba kukho ubuqhophololo benziwayo ngelixa kusenziwa isiqinisekiso sokuzalwa sika-Adetshina. Eli sebe likhupha ingxelo yokuqala kuphando oluqhubayo kwinyewe yesiqinisekiso sokuba ngummiweli ka-Adetshina. Akukaphumi imiyalelo wokususwa koluntu lwase-Riverlands eChatsworth ngaphandle kwase-Millsbury emva kokudilika kwamadama amabini abathe babalekiselwe esibhedlele emva konzakala kunye nokungenwa ingqele emva kwesisithwakumbe ngale ntsasa. Bangaphaya kwama200 abantu abashiyeke bengenamakhaya okanye indawo zokufihla intloko. Le ntlekele yehle ngenjixukuxa namhlanje eRiverlands. Abahlali balommandla bachaze uloyiko nolothuko ngelixa kungena amanzi ezindlini zabo nakwizakhiwo abafihla kuzo intloko. Ubungcikane ngamakhaya ngama-50 athe zakhiwo nazo ezithe zatshabalala kwesi sithwakumbe. Igqiza lolawulo lentlekele elisuka kwisixeko saseKapa nakumasipala waseSwartland ngamanye amagosa azokunceda kule ndawo. Imibutho yesisa equka iRed Cross kunye neGift of the Givers nayo ize ixhabashile izokolulela amaxhoba angama-450 isandla. Kukho amarhe angekaqinisekiswa ukuba ngabantwana ababini abathe bakhukhuliseka kule ntlekele. Izakhiwo namakhaya sisigxina sengumngeni omandla kumanina amaninzi ngakumbi ezilalini. Uninzi lwalamanina lukhulisa intsana zalo luswela ingqesho nekatileleziko, ukanti lamanina ayajongana nabo nobundlobongela obusekelwe kwisini nanjengoko ehlala kwiindawo ezikude kuneenkonzo ezingundoqo. Ndinexhala, andilali. Naxa kunetha ndiyazi uba ndifuneka ndigijima apha phandle nditipha amanzi ngabo-1 no-2 mna ndinyathela apha phandle. Abantu belele nje mna ndilalanga. Khona lo mntana 8 years engangibase ngathi unephaphu. Naniba ndizothi uyothuka. Uba uyaxaba uzothi mama masihambe siye kwamakhulu. Sizophinde siwe. Aphe uzophinde uwe unyuke sisifuba. Ngathi ke ndingafumana noba indawo nje ufihla inhloko. Isikhalo esingenandlebe ikwazi ukuphulaphula sowasetyhini ophila ngaphansi kwemeko ezinzima. Lo mama uphila ngethemba nangezithembiso zeminyaka engama-30 ehlala ngaphansi kwemeko ebubuxwayiba. Eli tyotyombe liyavuza liza nomoya xa kuqutha. Indlala yona ibomvu. Intombi yakhe kwanyanzeleka ukuba
iyeke isikolo iye kukhangela amathuba emisebenzi eThekwini KwaZulu-Natal. Yayineminyaka 14 nje kuphela. Kwabanzima nangakumbi xa ebuya nentsana ezimbini ezingenabo otata. Ngoku bonke baxinana apha kule ndlu, bathi umthandazo wabo kokuba bafumane indlu. Imeko yalo mama yaziwa ngumntu wonke kule lali. Bambi umakhelwane bayichaza njengemeko ehlisa isidima sakhe njengomama. Imbi kakhulu intsokolo kasisi, ingakumbi xa kunethayo. Uyafuneka uba masoloko ethutha amanzi, ahambe olala napha kwamakhelwane, bolala phaa kwam xa kunetha. Xa kunetha ndihlike ndizomthuthisa impahla sonyuke ngemini ethe xa inyuka, unyukwa sisifuba wawa waphinde abuye umva weza apha kwakhe. Sacela urhulumente ngophondo angenelele. Kumgama ukude kungephi kule indlu kaNolwandiso, omnye umama wasetyhini naye uphila ngaphantsi kwale meko, imeko inzima. Abasemagunyeni bathi uluhlu labantu abalinde izindlu lude kakhulu. Kusisicelo kubo ukuba abantu banyamezele. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort St Johns. I-SABC yolule isivumelwano sayo neSAFA ngeminye iminyaka emine. Oku kubhengezwe i-SABC apha kwikomkhulu layo i-Auckland Park eRhawutini ngalemva kwemini. Umongameli weSAFA uGqr Danny Jordaan ukwabhengeze ukuba iSAFA igaya inkxaso yokusindleka itumente yabasetyhini kwibhola ekhatywayo eAfrika iWAFCON elandelayo nendebe yehlabathi ngo-2020. Amashumi amathathu anesibini lamaqela amabini esebenzisana. Esi sivumelwano seminyaka emine siquka ukusasazwa kwemidlalo yawo onke amaqela esizwe, imidlalo yabasetyhini beHollywood Bets League, ibhola yabasaqalayo kunye nebhola yophuhliso. Ingqwayi yalo mzosasazwa ngoonomathotholo noomabonakude icacisa ngesi sivumelwano. What's exciting about this new cycle is also that it's not just limited, to just the senior teams, for example. It's also got the Banyana matches, including the Hollywood Bets League, which is critical. But also, for me personally, I love the fact that we are going to be able to showcase the grassroots, leagues, which are very critical for the future of this country. Inhloko ye-SABC Sport ithi eliziko liza kusasaza nenkqubo yebhola rhoqo ngeveki neza kugxila kwiintshukumo zenkxaso zeSAFA nebhola ekwibakala elisezantsi. We are going to have a weekly magazine where we will be able to cover everything about South African football. The sponsorship will give the SAFA sponsors an opportunity to just tell us more about their involvement and their relationship with SAFA. Umongameli weSAFA uTshongoleka Blanket esesibhengezo. Our preference is with the SABC because of its ability to transmit to virtually every South African. uGqr Jordaan kwathe iSAFA igaya inkxaso yokusindleka iWomen's Africa Cup of Nations elandelayo kunye nendebe yehlabathi yeFIFA yonyaka ka-2031. Ngalo ndlela siqonqothela uvimba wangokuhlwanje simkhumbuza zangomso siza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho sobona kaloku nanke umsingo moya bandayo oxana naze pha kumzantsi ntshona welizwe udala ke lamathuba entshizana esithekqane esithexhaxe phaya entshona koloni futhi ke sabonto balithekholele ngamafu kumimandla esentshona kuyakuthika phaya eGqeberha ngomso ke mbukeli la msingo moya bandayo yayishiya indawo udedela ke lo wawesibini ochwechwayo udala ke lamathuba amahle kakhulu emvula phaya entshona koloni ngokunjalo nentshizana esithekqa kwindawo esiphakamileyo esentshona thekholele ngamafu ubukhulu becala pha kumimandla esentshona kuyakuthika phaya empuma koloni kanti ke mbukeli yabongoza into obuqaphele kaloku la mozulu enemvula engamandla phaya entshona koloni kokunjalo nomoya uyakube ubhudla ngamandla de phaya kunxweme lwasentshona koloni.
njalo nangomso njengoko ke sibona mbukeli kanti ke kulindeleke imililo yamadlelo phaya eMpuma Koloni ngokunjalo nakwendawo ezifana naseMpumalanga ngomso mbukeli masijonge into bawona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho ndithi lihle izulu eVostile amaqondo abetha kwishumi ke napha eFredendal kodwa ehlenge esihlanu eCalvinia kanti ke kwindawo esembindi namaqondo athande kuba phantsi inkwankca yodwa lo nkwankca ke naseKomani lapha amaqondo ebetha kwesihlanu sisixhenxe pha eMthatha ziyathathise ngo-15 pha eThekwini ngokunjalo nase-Richards Bay eRhawutini mbukeli silindele isithoba ziyaphinda thathisa amaqondo okufudumale ngo-14 phaya eMusina xa hlabela mgama sijonga ngomso salibonela futhe lo msingomoya obandayo pha Sutherland ngelixa kubanda ngeshumi eCalvinia kanti ke inkwankca napha eKapa nalapha amaqondo betha ku-15 eVostile nakhona ngo-15 ngelixa eKomani ngu-17 19 pha eBloemfontein sekufudumale ngo-26 eRhawutini ngelixa kufudumele liphalale ngamashumi amathathu kamnandi mawethu.